Alor zordi, mo panse kapav li pou interes dimoun pou kone ki manier lalit so program lor lasante finn pran nesans, savedir so zenez, ki manier li'nn devlope dan koumansman lalit. E lerla, omilie, ena enn deziem moman dan listwar ki mo pou pran, kot lalit, ek bann manm lalit, inn partisip dan enn batay defansiv pou bann drwa kote lasante ki nou ti'nn deza gagne dan listwar, kan zot ti sou atak dan bann lane 90, savedir 30 an de sela. E lerla, trwaziem, mo pou get ki manier pandan Covid, enn lirzans saniter, enn gran problem lasante mondial, pandemi Covid, mo pou get enn kou ki manier nou program finn tini dan sa lepok la. Alor, savedir li pou an trwa bout, premie bout pou pli long, savedir zenez nou program, ki manier nou devlop nou program, e ki manier, sa pou explik ki manier li bien diferan depi program tou lezot parti, dan gouvernman, dan lopozision parlmanter, gran Lalians pou Sanzman, e konpare osi avek enn lalis bann mezir kouma Reform Party ena, se pa 80 plis 5 pwin, oubien Linion Moris ena bann program ki nou pa sir exakteman kot li sorti dan listwar. Dan lalit, nou finn gagn enn lexperyans kote lasante ki ase rar, ase inik, dan lesans ki avan nou tir nou premie program ki ti apel an angle People's Health, lasante lepep, ki ti sorti an 82, nou ti adopte li dan moman kot nou vinn enn parti. Me anfet, li finn devlope kan lalit ti touzour enn revi, apel Lalit de Klas, enn tribinn lib de gos. E dan sa lepok la, nou'nn aprann boukou depi enn travay alabaz, dan kartie, dan enn vilaz dan Moris, setadir dan Bambou. Ki manier sa inn koumanse, se an lane 75, 1975, bien lontan. Mwa ek Ram, nou ti'nn al res dan Bambou kan nou vinn Moris. Anfet, nou ti pe vizit Moris, ler nou desid pou reste. E Ram, ki ti ena boukou lexperyans lasante, parski li'nn travay dan sistem National Health, dan Grann Bretagn, dan Langleter, dan diferan lopital, e osi dan enn, apel sa general practice, savedir kot okip dimoun dan zot kartie, dan enn kartie dan Lond. Lerla kan Ram vinn isi, li ti pe rod enn fason pou travay kouma dokter. E nou res dan vilaz Bambou. Alor, get ki manier nou'nn gagn nou konesans sosial, politik, ki'nn permet nou konpran enn program pou lasante. Savedir manier ki, sirtou Ram, e mwa osi mo'nn donn enpe koudme ladan, se nou finn organiz enn seri reynion kartie dan Bambou, kan nou fek finn res laba. Boukou sa bann reynion ti anba enn pie mang, oubien dan village hall, oubien dan sant sosial, kot dimoun ti vini ek ti diskit ansam ki kalite sistem lasante kapav met dibout pou enn vilaz, pou okip dimoun so lasante dan enn vilaz. E koumsa, apartir sa bann reynion la, ki enn lide inn zerme ansam avek tou dimoun dan vilaz ki ti partisip dan sa bann komite la, komite informel, e nou realize ki li posib o nivo enn vilaz, e nou definir vilaz la, so perimet, so frontier, se kot fakter ale. Alor, fakter Bambou ti al par bisiklet alepok, Flic en Flac, Beau Songes, Cascavelle, Canot ek Gros Cailloux. Alor, tousala ti form parti dan Bamboo Health Project amezir li pe pran nesans. Bann desizion ki'nn pran lor enn kantite lasanble. E enn de so bann bi stratezik, se ki manier pou demokratiz enn sistem lasante. E sa inplik osi ki manier demokratiz lorganizasion sa servis lasante. E ki ete enn servis lasante? Eski, par exanp, enn dokter, li bizin atann dimoun malad, lerla okip zis maladi? Oubien eski li bon pou ena prevansion maladi maximum posib? Natirelman, nou trouv prevansion inportan. E lerla osi, nou trouve ki li inportan ki tou dimoun dan vilaz, ninport ki kantite kas li touse, li kapav afford sa swin la. Nou'nn trouve ki li inportan ki dimoun pa bizin rod larzan dan moman kot li pou konsilte, si li ena pou konsilte pou enn problem lasante, pou ena akse a lasante. E koumsa, nou'nn gagn enn sistem pou okip vilaz la dan enn fason demokratik, li okip swin lasante, anplis de prevansion ek seki apel public health, ki manier anpes maladi fane avan e ki manier anpes dimoun tom malad. Ki manier si enn dimoun malad, enn zanfan par exanp, kan li gagn diare, vomisman, a ki moman enn mama oubien enn granmer, enn matant ki okip li, ki manier li kone ki moman li bizin al ver sistem lasante, kan li bizin vinn konsilte. Alor, tousala form parti boukou deba. E sa, koumadir, montre ki manier nou bann lide, li sorti dan enn tradision lor enn lamedsinn, enn pratik lamedsinn siantifik, ki manier anpes maladi dan enn fason siantifik, e osi ki manier dimoun trouv lasante. Sa de zafer la bizin vinn ansam, ki kalite sistem dimoun anvi. Alor, enn de bann problem tou dimoun ki res dan vilaz oubien kartie lavil kone, se kan ou met dibout enn nouvo lasosiasion, souvan kan pou elir komite, komite lexekitif, Lasanble Zeneral, tou dimoun kone dan Moris, ena boukou demokrasi alabaz, enn lasanble, tou bann dimoun ki anvi vinn manm pou zwenn, pou elir sa premie komite la. Me tou bann notab dan vilaz, zot kontan koste. Zot bi se pou vinn prezidan. E si zot pa vinn prezidan, petet sekreter oubien trezorie. E lerla, zot vinn enn dimoun inportan kan zot pe negosie ar depite landrwa, ar minis ki okip sa rezion la. Alor, ou gagn enn problem de klas toutswit kan ou sey organiz enn servis lasante o nivo enn vilaz. Me lerla, enn de dimoun, sirtou bann manm ki ti dan lalit de klas, ki ti dan IFB. IFB ti enn parti politik apel Independent Forward Bloc, ki ti form parti sa Lalians pou Lindepandans, ki ti apel Parti pou Lindepandans, ti ena Travayis e IFB, e lerla osi CAM, Komite Aksion Mizilman. Alor sa trwa parti la inn vinn ansam pou lite pou lindepandans. Me IFB, li ti enn parti bien riral e bien demokratik e ti bien krwar dan ledikasion lamas dimoun. Sa apepre so, koumadir, so filozofi IFB. Me alabaz, ti ena bann bon militan ki lerla ase vit inn vinn dan lalit de klas alepok, e sa bann ansien manm IFB inn donn nou enn lide briyan. Zot inn dir koumsa, pou anpes bann dimoun ki anvi zis vinn enn notab, kontrol sosiete, servi li e vremem anpes so devlopman, pou anpes zot pran kontrol sosiete, ena enn astis ki zot ti propoze, ki tou dimoun inn dakor dan enn premie lasanble. Savedir, tou dimoun ki lor komite Bamboo Health Project, sa non la inn sort enn lasanble, ou fini trouve li enn non ki bann notab inn propoze, Bamboo Health Project, ti pou vinn enn kooperativ lasante, hein, plito ki Bamboo Health Project. Me so non ti Bamboo Health Project. Me li ti enn kooperativ lasante, anrezistre kouma enn lasosiasion. E dan sa prosesis la, enn de bann premie astis ki nou'nn aprann depi sa bann manm lalit de klas ki osi ti avan sa dan IFB, se zot inn dir, nou met enn espes prinsip ki tou dimoun ki elir pou lexekitif, pou ena 12, sakenn ansarz enn diferan bout dan Bambou e dan sa bann vilaz otour. E sa, tou dimoun ki anvi vinn dan komite, zot pou osi bann kolekter kotite ki, par sa kotite la, pou lev ase larzan pou pey lokasion pou kabine konsiltasion e kot pou zwenn antan ki komite, e pou pey saler dokter, savedir Ram. E dimoun ti dakor saler pou ant saler enn labourer ek enn artizan, enn mwayin ant. A lepok, boukou dimoun dan enn vilaz kouma Bambou ti fer enn travay otour lindistri sikriyer. Alor, lerla, nou met sa prinsip ki tou dimoun ki pou vinn dan komite, li bizin enn kolekter. Me bann IFB, sa bann manm ki ed nou ek sa, zot inn dir bann notab, zot pa pou al port a port. Zot tro gran. Zot dir sa, mo pa pou al divan laport dimoun. Koumsa ti dir sa. Mo pa pou al divan laport dimoun. Zot pa pou fer enn port a port pou ramas kotite tou le mwa. Alor, nou met kotite, mo krwar premie kotite ti kiksoz kouma 3 roupi par mwa par fami. Si mo bien rapel, hein. Lerla pli tar, li vinn 10 roupi par mwa. Lerla, li ogmante amezir ki bann pri inn ogmante. Ek lapey dokter inn al ar sa. Alor, nou gagn 12 dimoun ki inn vinn vremem bann dimoun ki okip sosiete. Parski sakenn ti ena enn karne pou dimoun dan so rezion ki tou le mwa pou pey kotite, lerla pou vinn vers li dan komite ki zwenn enn fwa par kinzenn, parski dimoun souvan ti ramas kotite par kinzenn, e lerla sa kas la pou verse ar trezorie dan komite, e lerla pou pey lokasion ek pou pey ram. Sa ti enn laspe dan komite, inn gagn dimoun ordiner. Savedir ti ena travayer dan devlopman, bann travayer konstriksion ki ranz sime, tou sa. Ti gagn bann labourer, detrwa. Ti gagn dimoun ki travay dan lizinn, lizinn delwil, dan lepor laba. E ti ena enn de profeser, e pli tar nou gagn enn dimoun ki enn zournalis, me an zeneral ti dimoun klas travayer ki ti fer sa travay la e ki vinn, zot ti eli par Lasanble e zot okip sosiete. Ek sa inn permet ki sa sosiete la inn dire pandan 25 an. Nou finn ena, kouma dir, enn National Health Service, kouma ena Grann Bretagn, enn sistem nasional ki okip lasante, san ki ou bizin pey nanye dan moman kot ou malad. Parski kan ou malad, ena dimoun malad dan ou fami, ou dan traka. Li pa ti bizin dan sa moman la ou bizin al rod kas, ni mem pou transpor pou al Port Louis, pou lopital, ni kas pou pey enn dokter oubien enn lafarmasi. Alor, sa ti zafer, premie zafer ki ti inportan, se nou reisi fer enn sistem pou swin lasante ki, kouma dir, li dan landrwa, e sa konsiltasion ki ou pou al fer, ou pa bizin peye, parski ou fini pey ou kotite. Ou gagn ou kart, ou ninport ki manm dan ou fami vini ek sa kart la, li prezant li kot dokter kan li vinn konsilte. Dan gramatin ti ena konsiltasion, ek tanto de fwa par semenn. E lerla bann vizit dirzans. Ninport kan. Alor, anfet, Ram ti on call, savedir li bizin travay dan irzans pandan 25 an, 24/7. Alor, zordi, ou pa pou gagn sa kalite angazman par enn dokter fasilman, lepok la diferan. E zordi, li bien difisil pou gagn 12 dimoun ki donn sa kalite lapenn ek sa kalite lamour pou tini sosiete, pou ramas kotite. Enn moman kan ti mank bann kolekter dan lexekitif, mo'nn koumans donn koudme kapav apre enn 10 an. Alor, mo konn sa bien, e li vinn enn relasion bien pros ant enn kolekter e dimoun ki dan ou karne. Kan dimoun zwenn zot kamarad dan Bambou, enn kav dir lot, "Kisannla so karne ou ete ou?" On dire li enn lien ek vilaz. Alor, li finn koud enn vilaz net ansam, sa sistem la. E mo rapel, zis pou montre a ki pwin li'nn konekte tou dimoun, ena trwa, kat dimoun ki labourer, anplas dir kolekter, zot ti apel sa konekter. E mo'nn trouv sa sanzman dan parol, li inn apros li ek so vre rol, kouma enn konekter, inn konekte tou dimoun dan vilaz. E bann lasanble ti extraordiner. Lasanble ti sirtou bann madam 50 an, 60 an. E sa vinn inportan pou konn sa rol bann fam enn sertenn laz an seki konsern lasante. Se mem pou nou travay ki nou pou fer kote prevansion, Parski depi koumansman, ti ena enn parti travay lor prevansion. Savedir, Ram pou fer enn reynion, touzour anba pie mang oubien lor lavarang kikenn, oubien enn lakaz an konstriksion, dimoun pankor al reste, lerla tou dimoun al fer reynion ladan. Pankor vinn, kouma dir, propriete prive, alor tou dimoun zwenn ladan. Alor sa, kouma dir, sa kapasite pou zwenn ansam, on dire dan koumansman, mwa, par exanp, mo'nn krwar ki konesans ki Ram ena lor bann maladi, ki manier prevenir li, ki li pe partaz ar dimoun, on dire li pou enn par enn par enn pou sa 500 fami la. Ti paret enn travay san fin. Me bien vit, seki Ram inn realize, se kan ena enn lirzans. E mwa, mo'nn realiz sa ansam ar li, parski nou ti ena enn sistem a linteryer nou menaz, kouma dir, kan ena vizit dirzans. E dan koumansman, ti ena boukou vizit dirzans, kifer? Parski dimoun pa ti kone bizin konsilte. Zot pa ti konn sa bann sign, ala mo bizin al lopital aster la. Alor, kan sa konesans la pa ti ankor devlope, ti ena boukou vizit dirzans, sirtou aswar, hein. Alor, kikenn pou vinn tap nou laport, lerla Ram pou pran so sak dokter, ek mwa mo pou al ansam ar li, swa marse, swa lor motosiklet, nou pou al dan lakaz dimoun. E seki nou'nn remarke, bien vit, apre 1 an, 2 an, se kan ou al kot kikenn ki ena enn lirzans lasante, li pre pou bizin admet, li bizin dokter, ek li irzan, hein, li grav. Nou'nn realize toultan ena enn dimoun, enn madam, 55, 60 an, dan sa ti bout dan vilaz, ki li deza la. Li deza la. Enn lot madam dan enn lot bout. Enn lot madam dan Flic en Flac. On dire ena enn fam ki dimoun inn deza apel li kan zot santi pe al ver enn irzans medikal oubien lasante. Lerla nou'nn realize ki fode zis 20 dimoun par la dan vilaz konpran inpe lor lasante, de pwennvi siantifik, lerla zot pou fer tou dimoun kone. Alor, koumsa, get ki li dir pou lalit, hein? Nou trouv sa bann madam 55 an ena enn gran linportans dan sosiete. Nou respekte zot, zot konesans, lefet ki dimoun ena konfians dan zot. Alor, lerla, Ram inn pran boukou, kouma dir, letan pou sa bann madam la konpran ki li pe dir kan li pe konsilte. Amezir li pe konsilte, oubien kan li fini konsilte, li dir ki bizin fer, bizin al lopital, oubien bizin swiv tel tretman, oubien tel tretman, oubien pa bizin tretman ditou. Kan ariv sa, ena enn moman kot Ram pou lerla koz ek enn dimoun dan fami, e osi sa madam ki zot inn apele avan zot apel dokter. E lerla, par sa metod la, Ram inn kapav dir dimoun kan pou rekonet, dan ki moman rekonet enn zanfan pe dezidrate. Ena bann fason fasil, si ou lev lapo lor enn lame, mo lapo inpe vie, me pou enn zenn dimoun, li revinn plat deswit. Pou enn ti baba, li revinn plat. Me kan ti baba koumans dezidrate, li grav. Sirtou pou bien tipti baba, ou bizin met serom. Lerla osi, boukou dimoun ti krwar, me kan mo donn li delo, li al deor. Li gagn diare. Alor, zot pa donn delo. Zot pe krwar li lakoz sa diare la. Lerla Ram pou explike, non, li pa lakoz, ou bizin kontigne donn li delo. Kouma dir, sa li enn reflex, me oblize kontigne donn li delo ziska amenn li lopital. Alor, sa kalite konesans la, nou fini partaze ase vit, e apre enn 4, 5 an, nou ti ena bien tigit vizit dirzans. Parski dimoun ti fini vinn konsilte avan. Alor, sa explik, kouma dir, ki manier nou program devlope, ki nou krwar gouvernman bizin fer pou tou dimoun dan pei ena sa mem konesans ek fasilite la. E ziska ler sa nou bi, hein, parski nou, nou trouve pandan 25 an, enn gran vilaz ek bann ti vilaz otour inn kapav, dan enn fason demokratik, organiz zot lasante. E sa, li inklir bann laspe lasante prevantif pli larz, hein. Par exanp, enn serten moman, nou gagn enn de dimoun ki, dan lafami, ena kikenn ki bizin boukou boutey disan. Akoz kikenn ena enn maladi disan grav, kot pe bizin, ena bann transfizion, tousala. Me kan kikenn malad, lerla, alepok, e mo krwar li ankor inpe koumsa, ou bizin rod dimoun pou fer donasion disan, kan bizin disan. Me dimoun deza an kriz, akoz enn dimoun bien malad. Lerla, ou pe bizin rod disan. Lerla, komite inn dir, me nou pa kapav, bann manm komite inn dir, hein, nou pa kapav al get labank disan, nou gete si nou kapav met enn kont dan sa labank la. Kot nou, nou fini donn nou disan avan, lerla RAM fer koumadir enn manda kan kikenn bizin, lerla dimoun pran sa manda la, amenn li labank disan. Sa li form parti dan seki nou dir public health, lasante piblik. Li bon pou tou dimoun. Parski dimoun donn disan volonter, e lerla ou gagn li par enn manda. E labank disan dakor. Alor, depi ase boner, nou ti ena enn kont dan labank disan. Alor, enn fwa oubien de fwa par an, nou pou apel tou dimoun, tou bann kolekter oubien konekter, nou al get tou zot manm, dir, nou bizin donn disan, pou ki kan nou bizin disan dan nou vilaz, nou deza ena disan dan nou kont labank, dan labank disan. Alor, lerla nou kre enn sistem demokratik kot tou dimoun inn donn disan, parski ou donn disan kouma enn kado pou enn inkoni, ha. Zot pou servi li pou ninport ki dimoun dan Moris, me nou ti toultan pe dir nou pou redone pou tou dimoun gagn sa. Alor, li donn enn lide ki manier li enn form demokratik pou okip e lasante prive, e lasante piblik, e swin sak dimoun par konsiltasion. E bann reynion konesans pou dimoun dan Banbou. Lerla sa inn devlope enn serten moman kot dimoun ti dir, me eski li pa pou bon pou boukou plis dimoun konpran ki ete sa konesans de baz, pa telman lor maladi, savedir nou dir sa patolozi kan dimoun malad, me fiziolozi, ki manier lekor imin marse pou piblik. Alor, lerla nou koumans enn deziem form pedagozi. Mo apel sa pedagozi parski li partaz konesans sa. Li partaz demokratik sa konesans siantifik. Mo bizin asterla rakont ki manier nou trouv sa partaz konesans siantifik o nivo sa bann vilaz, reynion anba pie mang dan vilaz, sirtou ek madam. Bann fam ti kontan. Fam deza ansarz lasante, sa kooperativ la donn zot lemwayin pou okip lasante ki zot deza ansarz. Ti enn liberasion pou fam, hein. Me manier ki ti extraordiner, manier ki RAM ti devlop enn pedagozi, parski li'nn realize ki ninport ki kantite ki ou krwar ou ena enn gran konesans siantifik, kouma RAM anfet ti ena ek ena, enn dimoun kan li enn adilt, li ena boukou lide lor ki manier lekor fonksione, lor maladi e lor tretman. Li ena bann lide, bon, pa bon, me li ena zot. Alor, premie zafer ki RAM inn aprann, se bizin dimann dimoun. Ale, zordi, nou gagn inpe bilaryoz. Ti gagn bilaryoz dan Banbou. Enn maladi ki grav, li enn ti lever, koumadir, ki propaze par enn ti koupa dan bann kanal, dan bann plas kot delo stagnan. Alor, RAM inn gagn de, trwa fami kot dan mem bout Banbou, pre kot enn mem kanal, kot dimoun inn koumans pipi disan. Lerla, teste efektivman bilaryoz. Lerla, nou'nn organiz pou netway kanal, tou dimoun dan vilaz, konekter laba, ek tou bann manm Bamboo Health Project, al netway kanal. E anmemtan explike. Me pou ki ou konpran bilaryoz, fode ou dir dimoun ki ou krwar li ete kan kikenn pipi disan. Ki ou reaksion, tousala. Ki li enn, premie, li enn zafer inportan pou pran kont deswit, e deziem, li kapav koze par bilaryoz. Alor, li inportan pou dimoun kapav exprim seki li deza krwar. Lerla ou bizin reponn a sa. Par exanp, dan sa bann reynion vilaz, enn madam inn dir, "Me ou kone, dokter, bann dimoun inn dir nou, bann medsinn ki ou done tro bon marse. Medsinn ser ki pli bon." Me dimoun krwar sa. Lerla, Ram inn explike ki manier, anfet, ena enn lalis ase restrin a ninport ki moman, bann medsinn, bann medikaman ki swegn 90, 95% bann maladi swegnab. La, sa lot 5% bann zafer rar, rar, ena boukou, me li tigit dimoun. Alor, seki inportan, se sa bann medikaman ki servi plis, zot prodwir an gran kantite e zot bon marse. Savedir, an zeneral, enn medsinn bon marse, li kapav pli bon. Ek enn medsinn ser, li kapav konpletman komersial. Mo donn lexanp, hein, parasetamol. Ou kapav gagn parasetamol ki fer sou nom parasetamol. Sa apel zenerik. Li pa tro ser, servi pou bes lafiev ek pou douler. Me servi li pa tro boukou ek pa ek zanfan. Tousala bizin kone dan sa bann reynion la. Me si li apel Panadol, oubien si pa ena boukou, boukou diferan nom. Me kan ou get so bwat, ou pou trouve li parasetamol. Parfwa ena enn bout vitaminn C ladan, oubien lot, sipa ki lot zafer ladan. Me li kapav kout 10 fwa ser, pli ser ki parasetamol, me li parasetamol. Oubien 30 fwa pli ser. Oubien li fer enn tch dan delo, lerla li konbien fwa pli ser. Me on dire sa kalite zafer ki partaze dan sa bann reynion la, ki dimoun deza panse, lerla ou devlop enn pedagozi. Alor, lerla, seki ti organize, se lor trwa diferan, trwa fwa inn fer sa, ar enn group, enn 15, 20 dimoun, bann adilt, pa neseserman dan Banbou, hein, kapav ti ena enn de Banbou, me depi partou dan Moris, dimoun inn swiv enn kour enn an. A trwa fwa inn fer sa kour la. Enn fwa, lerla enn lane poze, enn fwa, lerla enn lot fwa. Samdi gramatin, mo krwar 9 er a 1 er, kiksoz koumsa, ek enn break pou zi ek biskwi, sa bann zafer. E lerla, seki Ram ti partaze ar dimoun, se, on dire, tou bann diferan sistem ki ena dan lekor dimoun, ek tou bann diferan fason ki ou get lasante enn lekor imin, nou lekor, e ki bann zafer ki, on dire, bann problem striktirel pou imin. Par exanp, boukou douler ledo, tou imin soufer, parski nou verteb ki enn lor lot dan enn fason vertikal koumsa, li pa tro bon design pou dibout. Me li bon nou dibout parski de lame lib pou kree zouti, tousala, imin, lor nou 200 000 bann ane, nou devlop sa. Me anmemtan, nou gagn problem lerin ek ledo. Depi lao, depi latet zwenn isi, ziska anba, nou gagn boukou problem. Me ti fer sa kan pe get sistem skelet, bann lezo, lerla misk ki manier ar sa, e lerla sistem ner ki manier ou santi douler, oubien presion, oubien brile, oubien whatever. Lerla nou fer inpe lor lasante mantal, lerla bann zafer, bann maladi sexielman transmisib, lerla bann zafer kouma otour zinekolozi, ek lerla bann problem otour drwa reprodiktif, savedir kan lavortman ilegal, ki so problem pou lasante, enn lot kestion, lasante piblik. Kan dimoun vinn depandan lor enn sibstans, vinn akro avek enn ninport ki sibstans, li kapav enn ladrog, li kapav ninport, anfet. Me dimoun depandan lor li, ki manier sa vinn enn problem lasante piblik? Ki manier swegn dimoun ki ena sa problem la, kan li anvi swiv sa tretman la? Alor, nou premie program People's Health, li sort dan sa lexperyans la. Ti ena enn douzenn manm lalit ki ti dan sa bann premie lasanble ek inn donn koudme dan sa bann premie komite. Pran depi lane 75 ziska 82 kan program pou pibliye. Lerla sa program la, anfet, li ena enn lot listwar, parski li ti form parti enn program ki MMM so Komision Lasante ti met dibout avan eleksion 82. Me enn komision ti zwenn dan MMM, mo pa ti ladan, me mo'nn gagn rapor, e MMM so komision ti'nn adopte sa rapor la net, ki'nn get lasante tou so bann sistem. Enn zoli zafer, ziska ler, mo bizin tcheke si li lor nou site, People's Health li apele. Sa, MMM so komite santral pa ti aksepte rapor la. Zot pa ti dakor ek bann zafer eklere lor kestion adiksion ladrog, e zot pa ti dakor avek dekriminalizasion lavortman. Alor, lor sa de pwin la, mo krwar, inn rezet sa program la. Me ala so koumansman, ki manier dan lalit, li pa enn langazman pou demokratiz konesans e pou gagn akse a enn sistem lasante ki pa komersial. Li pa pe fer enn benefis pou dokter pli ena maladi. Parski lamedsinn prive peyan, pli dimoun malad, pli dokter aste pli bon loto, oubien pli bon kanpman. Li vremem enn sistem orib kan ou get li anfas. E li permet nou osi realize ki, par exanp, bann ti lafarmasi, zot fer enn sertenn poursantaz profi lor zot bann medikaman zot vande. Me zot inpe an konpetision, alor zot to profi, li enn sertenn poursantaz. Kot bann medsinn ki ou aste dan enn lafarmasi ser, ki li lor lordonans, ki li pa lor lordonans, se inportater ena enn gran profi. Parski li, li enn gran kapitalis, li kapav inpoz so to profi pli fasilman, akoz li gro. Lerla li, li fourni tou sa bann ti lafarmasi la. Lerla ou pey toulede kan ou aste ar enn lordonans. E mem kan gouvernman aste depi sa bann inportater, mem zafer. Alor, atraver sa lasosiasion, nou konn tou sa bann rouaz la. Alor, li permet nou, kan nou pou fer enn program, vini ek tou sa konesans la. E lerla, parmi bann dimoun ki swiv sa kour lor fiziolozi, ki manier enn dimoun so lekor travay. Toultan ti ena lamwatie bann ladan ti manm Lalit oubien plis. Alor, partou dan Moris, nou gagn bann manm ki ena enn fason extreman matir, extreman rasionel pou get lasante, pou kone ki manier ziz, kouma dir, mem enn astis. Par exanp, si kikenn dir gargarize ek dilo so avek inpe, enn ti kouyer disel ladan, bat li e gargarize pou enn lagorz. Li kiksoz ki marse, me dan lemond kapitalis kot vann bann prodwi ki fer profi. Me dilo disel, dilo so ek disel, pena profi pou okenn, ni inportater, ni farmasi, ni nanye. Ou kapav servi dilo lamer mem. E anfet, sa kalite astis la, nou konn ziz li. Oubien si kikenn dir, me pran ki feyaz, sipa ki zafer, bwi li. Me ou bizin tcheke ki ena dan sa fey la. Pa kapav bwi ninport kwa ek bwar. Me sa melanz ant pran bann zafer tradisionel, tchek li kot konesans siantifik. Lerla, ou gagn sa respe pou dimoun so tradision e osi pou lasians modern. Alor, sa manier ki nou devlop nou program, ki, kouma mo dir, li met boukou lanfaz lor de zafer, enn apros prevantif, ki baze lor enn konesans bien, bien profon, siantifik, e avek respe pou seki dimoun deza kone. Mem li fos, ou bizin respekte li, parski pou so lavi li'nn tann sa. Bizin gete kifer li'nn tann sa, dan ki lintere li'nn tann sa. Lerla dimoun kapav ouver so lespri pou les sa konesans siantifik rantre. Parski bann gran dimoun inn dir li enn zafer pou toutlong so lavi, aster la li ena 35 an, Me pa enn sel kou li pou zet tousala, avek rezon, hein, ek trap ninport ki konesans ki ou donn li. Li bizin enn prosesis kot li reflesi. Li fer so lespri travay, sa dimoun la. Kifer li'nn krwar sa? Eski li dan so lintere, lintere tou dimoun, oubien lintere enn klas ki pe fer larzan par sa? Alor, tou sa bann zafer la ed nou pou met boukou lanfaz lor tou sa laspe medsinn prevantiv ki inplik bann zafer kouma swin otour maternite, labank disan, travay biro saniter ki, kouma dir, ansarz petet sa plis lavi ki boukou lezot kalite dokter ek swegnan. E dan nou lasosiasion, dan nou parti politik Lalit, finn ena ase boukou infirmie ki'nn bien ed nou, ki manier dispanser marse, ki manier sistem vaksin marse, vaksin enn bout inportan dan prevansion, ki ete enn vaksin, eski li enn bon zafer, tousala nou kone par li petet pli gran lavansman dan lamedsinn modern. Se, kouma dir, anpes maladi viral fane par donn enn ti doz kan ou ti baba. Sa enn vaksin. Alor, tou sa bann diferan sistem, kouma dir, form parti dan prevansion e nou met boukou lanfaz lor la, alabaz. E nou, nou aprann ar dimoun. Deziem, nou realiz ki kan dimoun al konsilte osi, li bizin ena ase konesans pou kone ki manier konsilte. Ki li pou dir dokter. Li pa fasil. Ki li pou dir dokter. Me dan Bamboo Health Project, bann zanfan bien tipti ti pe vinn konsilte. Toulede paran travay. Zot nani pe okip sipa ki lot de zanfan. Zot vinn konsilte, tipti ar zot kart. Zot asize tou. Mo deza trouv sa. Lerla zot pou dir dokter, wi, mo pe gagn enn zafer dan mo lame. Lerla Ram pou dir li grate, sipa li fer mal. Lerla sa piti la fini koumans aprann. Eski li grate oubien li doulere? Li bizin swazir la. Oubien, petet li inpe toulede, li pa kone. E lerla, kan li gagn, sipa li, so vant fer mal, kan? Lerla, kapav li pa pou kapav dir avan manze oubien apre manze, me kan dernie fwa li'nn fer mal? Li dir, aster la li pe fer mal. Ou'nn manze, lerla sa ale, on dire, eski li pe fer mal apre manze oubien avan manze? Alor, tousala, on dire, nou'nn aprann ki ena enn espes kiltir ki, ou kone, Bamboo Health Project inn existe depi 75, 1975 a 2000. Lafin 99, koumansman 2000. Savedir 25 an. 25 an. Enn sikse net, ankor ferm li, li zis akoz pena ase manm komite. Tou bann manm Lasanble ankor ladan, bann manm regilie ki zot kotite, e dokter pe ankor travay. Alor, sa, on dire, ti enn lot lepok kot ou pa gagn sa swin lor bann lasosiasion. Tou dimoun konn sa. Pa'nn gagn bann lasosiasion demokratik kouma ti ena avan. Okontrer, lafin Bamboo Health Project, lafin so lavi, li vinn problematik. Mo pou explik kifer. Pandan so 20 an, 25 an li'nn existe, li ti koumadir enn model ki afekte a enn sertin degre sistem ki gouvernman ofer dan lopital ek dispanser. Parski li enn laglas, li, ki manier li ti kapav ete. E li, ki manier li kapav ete, pa zis ti kapav ete, ki manier li kapav ete. Alor, li vinn kiksoz bien progresis. Me ariv sa lepok la, nou dan lepok neoliberal. Enn gran mo, neoliberal, ki li oule dir, bann kapitalis internasional pe rod privatiz tou zafer. Tou bizin vinn peyan. Tou bizin vinn enn komodite, enn marsandiz. Lasante, tou bizin vande kouma enn marsandiz. Alor, lerla ou gagn koumansman, se ki enn gran militan ek ekrivin dan Lenn, apel Arundhati Roy, li, li'nn invant sa mo la. Li apel sa ONG, kouma bann ONG, sa bann zafer ki ranplas bann lasosiasion demokratik. Bann ONG, normalman, zot kiksoz kontrole ek finanse par patron, par Linion Eropeen, par gouvernman, ou pa kone, par bann dimoun avek pouvwar e lor lekel ou pena kontrol. An angle, li apel li NGOization of the struggle. Savedir ONG-izasion, li invant enn mo, de lalit. Parski bann zafer kouma Bamboo Health Project ti enn lalit. Me kan li vinn enn ONG, li lekontrer enn lalit. Alor, Bamboo Health Project la vinn enn sertenn moman, li vinn, kouma dir, gouvernman kapav dir, wi, li bon, tou dimoun fer enn Bamboo Health Project kot li. Bann kapitalis pou bien kontan. Lerla zot dir, wi, mo donn enpe mo kas, sipa, kouma apel sa, CSR, zot ena enn espes tax ki patron kontrole, kot li, li pou donn larzan pou lar, oubien pou seki li, dan enn fason paternel, li trouv bon. Lekontrer demokrasi. Sa lepok la ti pe vini. E sa amenn mwa ziska, ena boukou lezot zistwar, ena mil zistwar fantastik lor sa lepok la, sa 25 an la, sa zis enn avangou. Enn lot zour mo rakont plis. So, deziem zafer, kouma mo ti dir dan koumansman, dan seki mo pou fer zordi, se nou bizin vinn lor defansiv kont sa neoliberalis ki pe privatiz tou. E nou trouve, gouvernman pe koumans privatiz. Dan koumansman, nou dir, anou privatiz lakantinn lopital. Anou privatiz, lapolis pa pou kot gate, lopital pa pou ena dimoun ki espes dibout gardien kot laport, li pou privatize. Tou pou, zot pou sey kas tou an bout bout, fer li vinn enn sou-kontra, enn tender, sipa ki zafer pou enn tchatwin, pou servi langaz pou zordi. Pa ti ena sa lepok la, me li pou vinn bann ti antrepriz ki pou fer sa. Oubien ONG. Alor, lerla ki nou fer dan lalit, nou bann manm ki dan Ledikasion pou Travayer, enn lasosiasion ledikasion travayer, kouma so nom dir, promouvwar langaz kreol e fer ledikasion, emansipasion klas travayer atraver ledikasion, literesi e osi ledikasion an zeneral. Nou, nou pran linisiativ dan Ledikasion pou Travayer, mo dir nou parski mo enn manm dan LPT osi, me bann manm lalit dan LPT inn dir, anou fer sa. Nou kontakte an lane 96, savedir Bamboo Health Project ankor la, la, me sa neoliberalis fini koumans morde. E nou dir zot, tou bann federasion sindika, ti ena 11 alepok. Nou dir zot, ki zot dir si nou fer enn konferans kont sa neoliberalis la? Enn sel. Kont privatizasion e kont sa neoliberalis. Nou pa ti tro kone ki li ete, hein, me nou pou al kone. E lerla, on dirait telman zot ti kone antan ki sindika, ki zot manm sou atak. Servis sivil pe dir li bizin mwins dimoun, li pa pou pran nouvo, tou pou privatize. Alor, tou bann sindika, sirtou dan sekter piblik ek paraetatik, inn mobilize, e lerla tou bann sindika inn vinn ansam pou enn zafer ki ti apel All Workers Conference. An kreol, konferans, me li enn sel konferans dan so angle, konferans tou travayer. Efektivman, totalite mouvman sindikal ti ladan, All Workers Conference, e kan sa konferans ti fini, li ti enn zour, li ti dan Octavier, ranpli, bizin met plis sez, dimoun pe dibout kot laport, tousala, pena plas, koulwar ranpli ar travayer. A nivo delege sindika, pa travayer ordiner, delege, delege. Sa bann dimoun bien, bien malin, sa delege sindikal. Delege sindikal tou inn vini. Lerla ti ena orater depi deor ek lokal, tou bann soz ti koze, bann lider sindikal, enpe birokrat ek dirizan sindikal, kouma ena. E zot inn koz bien. Mo rapel bann ki ti bien donn koudme alepok, ti ena fe Imrit, e ti ena Lolbeharie, Sadien, zot tou ti bien, bien kopere. E zot bann manm lexekitif ek delege extra. Alor, nou fer enn zoli konferans. E li ti kase an de bout sa konferans, trwa bout, enn seans plenier kot nou ekout bann gran orater deor ek lokal, e lerla nou kas an ti group apre manze, e lerla nou revinn dan enn sesion plenier, pran enpe rezolision. Kan pe pran rezolision lor sa bann size, li ti otour 1 Me sa, si mo bien rapel, 96, li ti lor size kont privatizasion. La nou gagn tou dimoun kont privatizasion. Nou'nn fini koumans pran enn pozision kont sa zafer siblaz. Ou al, gouvernman al tcheke kisannla li bizin donn enn servis, sinon li peyan. Li ti kont sa. E kont neoliberalis an zeneral. Amezir nou pe kone ki li ete, nou pran pozision kont. Lerla, enn delege inn lev so lame, me ou kone Moris, demokrasi. Wi, kamarad, ti dimoun ki pe prezide. Wi, kamarad. Li dir, mo met o vot, divan tou dimoun isi, avek lakorite dimoun ki pe prezide. Bidze pe vini, nou pa kone ki pou ena ladan. Nou fixe enn lot konferans koumsa pou nou analiz bidze. Lerla bann ansarz sindika ti koumans dir, me nou pa kone ki dat nou pou mete tousala. Lerla mo rapel, kikenn ti gagn enn lide, petet mo mem, mo pa kone, ki inn dir, anou fer li zour bidze anonse, lektir bidze, nou pou kone ki zour li vini. So, de zour apre. Bidze plis de zour. Nou ena letan absorb li, lerla nou analiz li. Alor, sa inn vote. Lerla, sa vinn enn deziem All Workers Conference. Sa inn kontigne ziska, mo krwar, 17, si pa 18, si pa 19 diferan konferans. E afors li ti enn mouvman, vremem li ti extra, li defansiv selman. Pou enn parti politik kouma Lalit, ou pa kapav res zis defansiv. Li ti pe defann seki nou deza gagne dan sistem kapitalis. Wi, pe dir pa ras sa. Li inportan, me li pa sifi, parski nou, nou pe anvi sosialis, nou anvi pli bon, nou. Nou anvi demokratiz sistem lasante net. Nou pa anvi gard li kouma li ti ete. Me nou pa anvi li vinn pli pir osi. Alor, sa ti so rol pandan 5 an. E par sa travay vremem nob, tou sa bann delege la, nou kapav dir, Moris enn de bann rar pei dan lemond kot ziska ler lasante gratis. Ziska ler nou ankor inn gard sa bann sistem prevantif bien. Nou'nn reisi gard sa. Ek ledikasion osi, sistem pansion osi, li an gran parti akoz sa gran travay sa bann delege sindika la inn fer, ansam ek bann manm Lalit ki inn donn Ledikasion pou Travayer sa lide pou regroupe, pou defann bann drwa ki nou'nn gagne lor 100 bann ane lalit klas travayer. Alor sa donn enn lide ki manier nou bizin defann bann drwa kouma lasante e ki explike ki manier, mo krwar, preske tou pei Lafrik, dimoun peye. E zot peye dan moman kot zot malad pou swin. E mem an Frans, sipoze gratis. Non, ou bizin peye, lerla ou reclaim sa kas la depi gouvernman apre. Me si ou pena kas, ou ankor ena sa kriz, ou pena kas pou peye dan moman ou malad. Mem dan Langleter, ena enn lordonans, sak lordonans, li ena, mo krwar li ankor enn flat fee, savedir ou pey enn kas, ninport ki grander ou lordonans, me li ase for, ou bizin ena kas pou sa lordonans la. Alor, nou bizin dir ki li sa lalit defansiv la ki'nn gard sa. E li'nn teste nou program. E fer nou kone nou pa pe zis defann seki ena. Nou pe rod enn sistem sosialis kot lamas dimoun kontrol tou. So lekonomi, tou so servis sosial e so lasante. Lasante pou lansam dimoun. E lerla mo vinn dan dernie seksion, kan gagn enn pandemi. Dan nou lavi, e dan dernie 4, 5 an, nou gagn bann zafer ki zame nou pa'nn kone lor sa lesel la. Lor sa lesel la. Ek enn ladan, li konsern lasante, pandemi Covid. Kot finn bizin ena enn konpreansion ki manier par bann lockdown ou anpes maladi Covid fane a enn tel vites ki li kolaps ou sistem lasante nasional. Samem ki fer ou bizin ena sa bann mezir distans sosial, sa bann mezir lockdown pou ralanti so vites fane. Si li fann tro vit, tou bann staff lopital malad, me lerla li pou fer gran ravaz. E anfet, dan bann pei kot dimoun inn reziste kont bann lockdown, kouma Letazini, kot dimoun vinn individialis, zot pey pou lasante. Me zot inn gagn boukou plis lamor. Zot inn ena enn katastrof dan zot manier zer Covid. Erezman, gagn enn vaksin ki'nn ralanti li, inn sap zot enn tigit. Me avan sa, boukou, boukou, boukou dimoun ti mor. Boukou. Dan bann pei kouma Nouvel-Zeland, Lostrali, Moris, Lasinn, Kore di Sid, nou ena enn matirite, nou bizin dir, kot nou reysi amorti sa kontrol la. E dan boukou pei Lafrik, kot lasante piblik opere bien, zot osi inn konpran ase pou ralanti li. Me nou gagn bann lezot tes pou nou program. Kan nou dir bann lamedsinn fode pa li komersial, enn gran problem inn lev latet. Tou sa bann vaksin ki'nn kree par bann pei devlope, sirtou dan Letazini, li propriete prive enn konpagni ek so aksioner, ma chere. Alor, mem si lemond, tou dimoun pe mor, li gard so propriete prive lor patant pou sa vaksin ki kapav sap dimoun. Me lerla, dan lalit, nou dir, me sa, kot sa? Nou organiz enn deklarasion komin par tou bann sindika ek lezot lorganizasion pou dir, larg bann patant, donn permision pou tou bann pei kouma Lenn, Sid-Afrik, lot, lot, prodwir vaksin pou ki nou kapav ralanti vites maladi fane. E osi pou dimoun gard konfians dan sistem vaksin. Si vaksin pe fer par enn konpagni prive, pou profi prive, me normal, li fasil pou dimoun rant dan tou kalite lide ki vaksin li enn move zafer. Alor, nou aprann sa osi pandan sa lepok la. E nou bizin, atraver nou bann manm ki infirmie, fer bann lezot travay dan sistem lasante, nou donn sirtou bann infirmie konfians pou al travay, parski ti ena enn moman kot telman dimoun ti per, infirmie osi inn per, li pa rod al travay. Lerla nou dir dimoun, zot ti pe dir, me nou pena ase sa bann zafer PPE, nou tou ti konn sa mo la. Savedir sa bann linz ki ti pe mete pou protez staff. Lerla, mo rapel, mo pe konsey enn de bann infirmie ki manm, ou pa sipoze res servi, sirtou dan bann pei fre kot tou dan aircon andan, sipa ki zafer. Me isi ou kandos, ou sivil lontan, me ena soley deor kot dan ou la sa, we, pran, dir tou staff, tou bann koleg, amenn bann, kouma apel sa bann zafer kot met bann linz apandan, hanger. Portmanto. Amenn portmanto, kan ou fini servi enn zour, kan ou fini sort ladan net, ou pran li, ou al met li dan soley, kit li laba enn zourne. Les li enn de zour, lerla reservi li apre de, trwa zour. Li pa pou ena okenn viris ladan. Bon, vwala, nou bizin imazine ki manier fer dimoun gagn konfians pou al travay. E mem nou tourn izole enn depi lot, nou reysi fer bann demann opre gouvernman lor sa bann zafer vaksin. E nou reysi, mo krwar osi, kontribie pou anpes dimoun perdi konfians dan sa sistem lasante. Ki dan koumansman ti ena Dokter Gujadhur, sa Dokter Good, ek ankor enn dokter, sa, lerla li vinn propriyeter klinik, mo bliye so nom. Li, sa trwa la ti pe vinn explike lor ki manier sa viris la fane, e zot ti fer ase bien. Me boukou dimoun pa ti kone si pa pou ena konfians oubien non. E ankor enn fwa, get ki manier li ete. Kan Covid inn fini, lerla nou al dekouver ki sertenn bann medikaman ki ralanti so vites ki li propaze dan ou, meropenem, parski nou tou ti konn sa bann mo la osi. Enn medikaman, enn firm pe amenn li pou 80 sou konprime, enn lot pe vann li pou kiksoz kouma 80 roupi konprime. Bann zafer mirobolan, on dire bann degre profi ki enn vol. Nou ti gagn bann lezot lexanp kot dimoun pe pas komann pou bann zafer ki zame pa'nn arive, bann zafer ki fer ou respire la, bann ventilator. Ziska ler zot pa'nn vini. Alor, on dirait, tou dernieman, anfet, Xavier Duval inn zwenn, kan li ti lider lopozision, li ti zwenn minis zafer etranzer Lenn. Lerla li fer enn konferans de pres bien interesan. Li dir, non, me dan Lenn, zot prepar boukou medikaman par enn firm gouvernman ena aksion ladan oubien kontrol li. Alor, si Moris bizin medsinn, gouvernman isi kapav aste li ar gouvernman Lenn. Nou pa pou gagn tou sa vol la. Li pa enn zafer prive, ni profi prive. Alor, lerla, sa kalite sistem la, li apepre seki nou toultan pe dimande. Ki, on dirait, zot pe fer sa par, on dirait, zot pe sey kontourn sa vol ki pe ale la, sa kokin lor tender. On dirait ena enn vorasite otour bann azan politik ek bann ti inportater, kokin, pa zis an Moris, nou gagn li Gran Bretagn, Lamerik, partou. Skandal imans, imans, kokin larzan. Alor sa, li montre ki sa komersializasion, so iltim, se kan ena enn pandemi, bann voler pli kokin. Me li pa bon, li montre nou ki zame li pa ti bon. Me dan pandemi, li kapav mortel. E zis pou fini lor sa zafer lamedsinn prive, sa mem dokter Jumai, mo rapel so nom, li ti ar MMM, li ti dokter Bérenger, ek li ti ar li, lerla li vinn MSM, li, kouma dir, zom gouvernman ki dan sa unit la, me get ki'nn arive apre. Li'nn gagn tou kalite permi pou fer klinik prive. Me li amenn enn dezilizionnman, enn soupson dan lespri avek rezon tou dimoun dan Moris lor lasante piblik, parski li, li ti pe fek koz pou lasante pou tou dimoun. Lerla, on dirait li'nn fer sa pou ki li gagn akse a lamedsinn prive. E bann klinik ek lamedsinn prive, pou lemoman, li apepre 20%, anfin, mo pa kone ki manier zot gagn sa sif, me li paret 20%, pa sak dimoun, me 20% bann travay al ver sekter prive, 80% li touzour dan sistem gratis, ki alalong ti bizin vinn iniversel e kontrole demokratikman. Kouma Bamboo Earth Project, me pou pei la, desantralize parey. Nou kapav mazinn sa, parski nou'nn viv li, e nou kapav mazinn li parski pena vremem enn pli bon sistem ki sa. Parski gete lexanp mo ti done lor labank disan. Sipoze nou tou dimoun dan Moris nou al donn disan. Nou pe donn li gratis kouma enn kado. Ena enn liv net lor la, par Titmuss, ki bien koni Moris, parski li ti ekrir enn liv net lor Moris dan bann lane 60. Li ti mo profeser dan LSE. Li, li'nn apel sa dan so liv apel The Gift Relationship. Lien kot dimoun done, pa vande, done. Me nou donn disan. E nou dir li nou donn disan. Me lerla kan enn klinik pe fourni kikenn disan, e li pe pran kas ar sa dimoun la, me li pa pe abiz de nou donasion, ena kiksoz louch ladan. Ou fini trouve li pe koronp sistem deza. E lefet ki klinik existe, tou bann spesialis dan lopital ek dan lalit, nou bizin amenn kanpagn kont sa. Zot al travay dan klinik prive, anmemtan ki zot travay lopital. Me lerla, pli lake long dan lopital, pli zot gagn klian dan sekter prive. Me sa enn lintere ki pa kapav ena. Pa kapav ena. Alor, nou, nou amenn enn kanpagn ki pa'nn marse, kot dimoun bizin swazire. Si li anvi travay sekter prive, al laba. Res dan sistem piblik. Me alalong, sa sistem piblik bizin inklir tou, iniversel. Nou pa le sertin dimoun krwar zot kapav aste enn pli bon servis. Non. Non. Parski pou lasante, tou dimoun bizin ena akse. Tou dimoun bizin ena akse. E souvan, akoz li avann, li anfet enn servis pli pir. Bann dokter kapav fer bann loperasion, mo pe dir koupe, kan pa bizin. Pa par expre, me koumadir par lintere. So zanfan pe al aprann dan liniversite ki inpe ser. Me konbien loperasion li bizin fer pou peye? Me lerla kan li konsilte ou, dir, me li bizin enn loperasion, pa bizin. Ou pe trouve ki lintere li ena la? Loperasion, li pou bez, mo pa kone konbien kas. Lerla, mo ti pou kontan fini ek enn zafer. Enn challenge a bann politisien dan bann lezot parti. Nou pa politisien dan nou parti, me bann portparol lezot parti. E bann dimoun ki koz lor radio prive, e MBC osi, e dimoun ki koz, ki ekrir dan lagazet. Enn challenge. Mwa, mo dir, sak fwa ena enn dimoun ki pou vinn kritik sistem dispanser, lopital, ENT, ninport ki dan sistem piblik, li bizin dir mo abitie servi sistem piblik. Lerla li gagn drwa pou koze libreman. Sinon, li bizin dir, get sa, mwa, mo enn dimoun ki zame al lopital piblik, la mo pe koze aster. Lerla li kontigne koze. Lerla, parski mo tann zot pe koze dan radio, ki li politisien, ki li bann dimoun ki travay radio, ek piblik osi, inpe koumsa parfwa, zot pa konn tradision Moris dan dispanser ek lopital. Li ena tout enn kiltir ki'nn batir lor ki manier ou konport li, konport ou kan ou al dispanser. Ki manier ou koz ar dimoun, ki manier ou ed enn dimoun ki klerman pa kone kot pou ale, premie fwa li'nn vini, ki manier ou ed enn dimoun, kan enn dimoun pe fer dezord dan lake, ou dir li, me eski ou boukou pli malad ki nou? Lerla ou sey ed sa bann travayer lopital met enn lord ladan. Li fasil pou ede. Me ou fini kone kan ou ekout radio, kisannla ki li enn dimoun tro bon pou lasante ki tou dimoun servi, li, li pe vinn kritike. Me mo krwar nou bizin ena enn moralite kot ou deklar kot ou abitie ale pou ou swin. Lerla ou koze, pou dimoun kone kisannla pe koze lor sistem lasante. Parski seki ena dan sistem lasante iniversel e gratis, li enn de bann pli bon dan lemond. Me li pa ase bon, li pa ase demokratik. E so kontrer demokrasi, se de zafer dan lasante. Birokrasi, savedir ou dir kikenn, me mo dosie, bannla pa pe gagn mo dosie. Anplas enn travayer rod dosie, li dir, pa mwa sa, li sa. Donk, pankor zot gagn enn remark dan zot dosie ki dir, ou'nn perdi dosie, se pa ki zafer. Me rod dosie pou tou. Sa ki, kan ou enn bon travayer dan enn sistem demokratik, ou pou rod dosie la. Oubien ed dimoun pou rod dosie la. Oubien dir kisannla konn rod dosie la. Oubien ki kalite nouvo dimoun bizin lopital anplwaye pou rod dosie la. Sa se demokrasi, so kontrer li birokrasi, e so lot kontrer se komersializasion. Savedir larzan pretann ki li aste pli bon servis, e normalman, li met ou o risk. Li pa mem enn bon zafer ou pe gagne pou larzan.